malie I lau silafanga. Tatalo lo mātou te mā o le rangi ia pa ia o lo suafa ia o mai o lo malo ia whai o lo finangalo i le raro rangi e pei o na whai o le rangi mātou te mamori atu o le taulanga o le loto whaatai le i tae a fōu no mātou atua ono lo tau singa malau puipuinga malau leo leonga i le mātou wola o mako ai o na mātou wala whai mai i nei tae a fōu ma le nei aso wa e whawai. Le nei aso wa e whaau popo mai aso o mātou wola. Ia a mātou au mau pēr i le nei lalo rangi e le tu mau o mātou tua. Ta mai lea ia se mea o ia i mātou te watu lea i lau pio. Ua nā o le leo lava, o e tu i tonu o mātou te hata. Mātou te whaaleo atu ai le vi inga o le taulanga o le loto whaatai o le whaamanu ma le whaanetanga i lau fio. Ta mā ia vi ia ma vi ia o lau fio le nei tae a fōu. Ta mā whaatai lo mātou wola tu, whaatai le mā nawa le ola o lo e whaasoa mai mo i mātou i lea aso, ma lea aso lo mātou tu. Ia matua vi ia oe whaakawau na mātou ua. Whaftai mea umau e tā pena mai saunia mo i mātou mole nei fo i aso fōu na mātou ua. O mea e ai o wai e inu o lava e ufi ai o mātou tino. Ai le ngata i lea te mā o le ea mamā o le ea manino o lo mātou mana wai na pēr i aso uma. I le ao a toa ma le pō i taimi uma o mātou wola te mahi. Ona mātou whaatai atu ai lea i lau fio. Ona o le tele ma le anoa i o mea ua e whaata pena mo i mātou. E le ngata o le nei aso.
a o aso o malava le mātou ola. Ta mao le a mātou sauni, ia mātou te fola la upu le mātou atua. Ta ia mātou te vai, o i mātou o tangata, e le aiso mātou i loa, e ngata le loa o tangata le mātou atua. O le ala lea ua mātou o atu ai o luma i ta talo whaatau anau le tai au le nei ta maa. A nganga pa ia a fio maia. Fio mai o ea nganga pa ia e te whetalai le tai au nei. Tau lava ina ia whao ngā mai i mātou au mea whai ngā ruenga. Whao ngā le lea na e tu i tu tonu o i mātou. Whao ngā i foi o mātou lau whaiwa. Ai whetalai o ea nganga pa ia i le tai au le nei. E mōri o lau upu ia ai o whinangalo maloto o maota fo i malawa i le tai au le nei te maa. A wā lava ia le tau soina o nai o mātou tangata o le au kerisiano o le au whātua o le tino keriso o le mātou atua i le tai au le nei. I le nei fo ia so fōu i whe au mga ruenga. O whea lava o ua mai e nai o mātou tangata lau upu i le nei tai au fōu lo mātou atua. Ia alu atu lava male mana lo mātou atua lau upu. Se e whamanuia i loto manganga o tangata e maise o lau e ka le sia nei tai au fōu o lo mātou atua. Ta mātou talo fōi ona o ngā ruenga whaalawe a le o ita mai. Mātou te talo ma whaatonu i le ngoa Iesu. Alu ese, aua nei whaalawe a o fola ina lau upu i le tai au nei. Mātou te whaatonu atu i le pulen, ua uma ona e tu maia i mātou a ua ona. Mātou te whaatonu atu ai sātani mana ngā ruenga i le tai au nei. Alu ese, suafo Iesu, alu ese, aua nei e whaalawe a o fola atu. Lau upu i le tai au le nei lo mātou tua. Ta mā ia whamanuia mai oe, fua i mai le loto mau o le loto matala ta mā, ta talo i le poto na o le atu ai solo mona i lau fio. E le o le poto e mita ai le tangata ma wha mau a lunga i se loto o le mātou tua. Ai o le poto mātou te o ifo ai pēr i o mātou turi vai, ma o mātou whaafutai atu i lau fio. Le poto ina ia mātou i loa o na ngā lulue. Le poto ina ia mātou i loa ai o na whaia i le alofa ma le loto maua lalo. Le nei ngā luenga lo mātou o tua. Whaia ina ia, lawea ina se nganga mo lo malo. Ai le ngata i lea ia wha malo sia pēr le tino keriso. Le au kerisiano ma le au whaatua uma. I aso uma o lo mātou wola, a o mātou iai le mātou fōlanga umai, omi lo mātou tua. Ta mā ia whamangalo mai mātou. E se upu o le mātou tautala iai o le tusa ma, lau whinangalo ma lau whafonga, ta mā le tai au neisi, whamangalo mai mātou o au. A ia amataina e lau o fio le nei whamoe, ma le fola ina o lau upu le nei tai au fōu lo mātou tua. Ama ea, ia fōi e tu lawa le vi inga o le whaamanu ma le whaanetanga i lau fio. A ia tu mau mai pēr le whataua e lunga o i mātou o au. I lau ngoa Iesu o mātou te talo mawala au atu ai nei. Amene, ma amene. Amene. Glory. Hallelujah. Iele tu le nei tai a fou. Patalo fatu Samoa. I lo mota, ma lo lawa. Pe lama le meo e maua ma ile nei fasalalong. Patalo fatu la porkalami o Iesu le ala i le ola i le nei tai a fou. Ma lo le soifua manuia. Ma lo le langi mama. E ele tali tonunga la porkalami le nei tai ao sa mau uma so tātou atunu. Le whainga malolonga fia, ma le file mu, ma le manuia i le nā pō o mawai atu. E fwoi le tali tonunga, ia. O le fwoi o saule malamalama e pule le au na mai e le tātou atua. Ia e mou ma le atu le malamalama e pule le pō. Le alofa mātalasi la lea ma le alofa muti va.
ia ai ale alofa tū le noa lo tātou atua. I lo soifua mo lo mātou ola le nei tai au, ia, whaawhi loa i atu ai, i se tamā, se tina, ia, se uso se tua whawhine, e o lava i whanawiti, a peo na maua mai le tātou porkalame le nei tai au, o Iesu le ala i le ola. Amen. Patalo fat fo ia o na le tua, mo na tu whali tua. Whapeo na whawhare le malui, so se whata whaitau langa, o no lea, o no le ngoa lea. Dala ina o le finangalo le tua, ma le ngoa pelo Iesu ke wiso. E le tato nunga na porkalame o Iesu le ala le ola le nita. Whai mele tala Iesu, e le mawhai lava e se tasi. O na sao atu i lok tama, pe a le ui mai a tia. Amen. E na li tato nunga tato uma lava o lo, soifua ma mato rola i le nei lalo langi. E ao ia te tato, ona tato ui a Iesu. Whawhewheon tato ui a Iesu. Ela le talia o Iesu e whai mani mwha. O whamere whetalainga Iesu. O i lātou uma o talia o au ma whātua tua i ngā tea. E o ta ua i lātou lea. O le whanau o lea tua. O e ma aile i eisa mo lea tunu peli. Moni lava. Tātou uma na whaia e lea tua. O na tuina lea tua i le nei larolangi. O e mai mātou le nei tae e whai alo na finangalo. E ailo na mafuanga na laion tu ina mai tātou e le tua. E uina tātou whāna nau mai le angsala. Ai peita ina ta pena e le tua. Lona alo e to atasi. Ina ia. Whai e le whaolatanga mo i tātou. Mea le whai mai eno ma le tala Iesu. E le ma whai e se tasi o na sao atu i lo tama. Pe a le ui mai i a tea. Ia. Ia i tātou nunga. Manuia le nai tu. Manuia fo i mātou nei. Ia i le alofa tū le noa lo tātou tāpa au siri le langa. E whata alofa atu i sunga toina, whapewoi le sunga le whatonu po le sunga i whaife au i a Pastor Mikael i le nei tāu fōu. Maloro se fō manuia? Maloro se fō manuia le sunga le. Awa, ia le tua tātou pelo i numo nuku e le tua. Ia i le rofa marenga leo le tua. Alo se fua. Aleluia. Ia, ia le tua ni tai au. Talo fatu fo'i lau sunga te tai vai. Ia, me se fo'i ia le sunga te ina. Ia, le atinu malu fōu fulu. Ia, talo fatu fo'i ia i lātou o i lungo tātou au nanga nei tai au. Ia, o nei fo'i a uli. Ia, o nei fo'i a fiafi le tulangi o lo whapinao na e mafuta mai ai. Ia, ia lava le tua nei tai au. O le tinai a Julieta uli, ia, o lo mafuta mai Amerika, ia, le Amerika. Aftai tina, e lem fai fo io na misin le tinai tele o tātou alame, ma le tele o au nanga. Aftai atuai o na o le whamalosi, ia, e masi fo io le tatalo mai, ia, matapu ai mai. Ia le tua. Ia, o le whaiwa tama whanau a Samoa wali tala lei. Aftai tina, lo fatele mo oi. Ia, ma se foi o le tinale ia Cecilia tino mala. Ia, o tina ia lofa. Ia, ia le tua, ma lofa i le alousu i nei tai au. A tala fatu foi le ia se tatu o tinu. I le useu ai au manga luenga le Iesu. Ia, ua e sila mai mai pa foma mai. Ia, leo matou o mai nei tai me o tai au. Ia, wa foi nisi o porkalame whaata. Tia o tatu o nanga. Ma mai ai on me ufa lo mention le suma tata. Ia faia lona finamalu. Amen. Le si mele ngo fa lungo o tautalania le suma ya vai le. Ia o tato i loa mo tato malamalama le mafuanga. O le fa moi o tato o le ola ma le soifua o tato iei nei. Ese le makaukia o mea ia o fa lungo le tinu. Amen. O le mau atu i lau whaalumo ni taia, i fōla sanga fo ia le sunga teita. O e whai lawa si lo loto le whaenga le a, ia o tātou whai al fina ngalo le tua. Ia le tua. Ia tātou i loa mo tātou malamalama i lo tātou mafua ama. Ia, whai whaila le ua e usu nei tae au i whai wa malawa singo nei asu. Ma se fo i o whianga i ai o le atunuku i wha au manga luenga. Tau nei malamalama i fina ngalo loa tua, o lo tamā,
Ia, mar wha na e soifua mai ai lei larolangi. Ia, lei lava se isi wha Nei o tātou whai al finangalo le tua. Pea o sa wau lea o ngā manuia la whalonglongo fo i le forsanga sunga ia wai lele. Ia o mai mea ka ua le piki a kua ni tai au le tua. Ia le tua. Hallelujah. Moni ma whamaoni. Toe kia whapopo atu hoi le me le ua e sau noa e fo i tu sai ma le korasanga sunga tete. Ole mo tātou uma. Amen. E te tau ona tātou malamalama. Le mafua anga na. Na whai ei tātou e le tua matu tātou i larorangi le tu mau. So ona te leo tangata. Ia tu rau nei tai au. E o mai ale oti malwala o le tua e lisi tangata. Nga kele I loa ana mafua anga whai ei e le tua. Amen. Si? Ia le li. E o mai ala le wala au le tua e lisi tangata nga kele I loa ana mafua anga nga renga whai e le tua maku o larangi ni. Amen. Ai o le mahai a pipo o vitai o le ope o a mata te po I le tūlanga le tu sai masau nganga sunga le vitai. O le mahai ia a e si la fia mo matulo. Le mafua anga na whai e tātou e le tu. Amen. Ona o isi tangata ua kula fua ia o lato soifua. Mo lato ola I mea e lea nga. O a mea e lea nga. Me hoi e le finangalo le tua la ko ke whaia. Amen. Ua o whaia la kou ia malele mafua mai a o le malamalama. I the purpose ngā lai ngā whai e le tua ia lau sunga fo ngā ki mai mo mai mā kou fo. Ai aka malama le lei I le mafua anga na whai ita e le tua makuka ika I le larolangi ni. So le manga ia. E le ngaka o ngoka malama le mele ka ke whaia. Ia e mantua fo, ia le whai mo ka kou larolangi nge. Ia o ka ola la mo ka mawhauwhau. E iei le taimi e umai le soifuanga ne. E ka ungo ka mawhauwhau whapenga. E kaimi e ndai a umalalangi ne. A ola le kaimi e wala umai le tua fo le soifua ma le ola. Hallelujah. La ka ke lo le nei a le mea ka ke anu iei. Ai le anga ia lo ka ola mo ka au ngai mea le anga. Ai o mai lo la wala au le ko. Ma ko I o ka le lo ar mea ka ke alu ia. Wa kele nga o tangata se kulo ngi ka ia. Ia ai whaftai o tu ia o ngai ke mai moa mai ma e supportinga ko ia le tala lei a me se fu ngi faso. Ngau e si la fia le mea umar soifuanga nei wala umai le tua. Ngau e si la fia le mea e ke aru ia. Whapenga hoi mako. Lea mako fia hoi lea mako ke mai e au na mawhaiwhina ngalo le tua. Langa o le ka ke lon me ka ke aru I pea o mai le oki. Amen. O mai le oki. Ia. Aru fi le mua. Thank you Lord. I'm coming. Vi ia le tua. Ia o le soifua la lea ma le whaiwhina ngalo le tua. Ese ala mea lai ke alu e au ngai ei. Ma le master lai ke alu seu. O ngā alu whai lo leo le polo kalama. Ia te oe le uso. E tua whine. Whai ke li kari a Iesu. E leo le kaimine. Hallelujah. Na walu a ngafi. A whaiwhinga whalongo lupo o le tua ngafi e ke li kari a. E leo lo kai au le. Amen. Na wai ke li loa. Kai au pe o mai pe le. Ia pe o le koe whapua aku. Ia le tu. Le tūlanga lea. Oista lo. Le tinu. Ia ona tuatulole le sunga teitai. O le manai o le mea lea. Lea mau I le ta oto le misiona tatu o nanga. Amen. Glory. Hallelujah. Whai o le finangalo le tua. Ma ia e loa lo wha moi. Hallelujah. Lea, o le misiona tatu o nanga.
fola le tala le lei. Hallelujah. O le ale mawhai, o le ale amawaa, wa watu e le atua i ate oi. Whaatino loa le whina ngalo leo le atua. Pei ona polo a ia Iesu i lan auso. I o tau atu. Whainu malawa na so. O papa tiso atu i tangata o malawa. I le tu a inga tua lea a. I le mai asau tua tolu leo le a inga tua. Le tua le tamaa, le tua le alu. Ma le tua le ngano pa ia. Lea le ta oto le lei i le misiona tatu ona. Wha so o tangata. So o tangata i le upua le tua. Ma o inga tangata i le fina malo le le sila mea manga ia i le vaenga lea. O lo malama i lo mafuanga. Le kako ke uo le puli. Amen. Ori. Le kako ke uo le mana. Pe ona talanua mai ai le tusia luka. Umanga o mai ati tatou le pule ma le mana. Kako ke pule la funga i le ngai. O le alawa mea o le soifuanga ma le langi le ngai. Vai le manga i o lo malama. O ia te oe le avanoa e te fola i le tala li. Le mwhainkapo koi kui. Nisi o i tātou wa ia pei fo i o le sunga e ale tinu o le koinga eiti le waia. Ia o whainkafo i o ngā ia le maua le avanoa. Ia mea fo i la lea fo i o lo e whaafonga mani nei taia. Ia whaonga le le avangoa. Inga wai malama i lo whaamoi. Hallelujah. Pei o sa o lea koe whaapi atu i le vaenga lea ono le maa nei ate. Ia pei ona tomua fo i le sunga ia vai le tatou po kalami ni taia ma le nganga whaaloa. Ia le tua. E le tato nunga. Ma nei le whaasole nei taia au, ma nei fo i le amataina o tatou po kalami le nei taia au. Ai e le fesili ala u po kalami o Iesu le ala le o la molo soifua sa mo. Oi. Amen. Oi. E le tato nunga luasunga. A tatou fesili atu whaapea. Tasi ale tala. O le alo whea. O le alo whea. Ia le o le ngā o sau se kala e le fia whaalonga se ketia. Sau se tala ea. Le oso wha i ai lo loto. Ai te iloa sa. E te ona iloa oi. Ai fesili nei a Iesu. Oi. Praise the Lord. A whewele tala Iesu. O au nei, le ala, o pumoni, ma le olo. O aina tātou. O mai le tala le ri ia tātou. Na ua matu o tau, i o tau whaia le whina ngano le tu. O te lei tu aina, o te lei tu ina atu o tau. Ina i o tau whaia le amio leanga. Ai ia, whapa ia ina o tau. Mai loma le tala Iesu, ia Paulo. O oe, o i mātou, o le taulanga, e ola, pa ia, ma maalia i lumo si la whanga leri. Ai le mātango fie, ea, sau ma sesi pesiri wa, o whera ki sau wai. Whera ki sau wai, ia, ola. Aua ki su ea le mea ngā leanga la, ingaru ki sau wai, ali ia, mako le, pa uange la inga e le mawhaia se a inga i kongol makongu. La inga kau. Al makongu fo ie, ya. Sa ele tala mali toa, kupu mo ka. Ai ku aku voi kongongu, al makongu ngai a koi puleo, a le kau kala le a le makongu ele a koa i ai mai pai mala pai a. Mementa la Iesu. Ele so le la langia. Pa una wina mai ele tua i fai alun fina margo na langia. E te tonunga fa pena tātou. E ui ana tātou ola le lalulangi nei. Ai le so le lalulangi tātou. O tātou lava o lea. Ia? Hallelujah. Tātou olo whaatari mai le langi. Tātou a ama pasa al malo le tu. Amen. Tātou e avere fe au o le tu. E tā la i le finangalo le tu. Whaao o le whaoratanga le tu. I to tono ai o loto ma finangalo. Manu malo ina se nganga o mafutia se avenga. E le tatonunga, alo po kalame le ni tai au. Le matua le i le sunga toina. E se whawhaingatā na talia o le whiau. Ai me se lava na i o tātou matua ma tulanga whapena. Ai se au. Nanga i te tala noa atu ai lau mailo fia poto.
e te tala noa atu I a Iesu le lei ma le whaotanga le lewe me au te fia koto. Whakwa e ola ngei ia. Whe me tala Iesu. A le aise se o koe peo ka mai kiki. Ka peo umaka kan malo le tu. A le aila se o koe ka lia ka mai kiki le lo ingo. Ia. E au o I lava e tala I le fina ngalo le tu. I le tala le leia Iesu ke viso ma le tato nunga o Iesu le ana ma liu mato e tu. Aleluia. O le Iesu monina. Na ia ta pena le whaolata. Na ia su ea o tato na fua I le langi runga. Ia, toi whapena atu le tato kukalame ni nei tai au. Pa malo atu le soifua manuia malo le langi mama. Malo fo I le folau manuia I le nei tai au. I le pa ia ma walunga se o tātou atu no Samoa. Ia le tātou au tūre nau I lunga. Ia, e ui lava ni tele tātou ta. Ia e, tau na tele, aisea. Nanga te lele atua le tātou te awauna iai. E fiu tātou e sula le alofa ma le anga le leo le atua. Le tai lava tātou. Aisea, nanga le alofa mai le wawau e o le whawawau. Nea pētai, whai mai le autu. E ola le utu. E ola le utu. Aisia, whawhion tātou loa e ola leu. Ka kou le whio. A tātou le, tau te sila mai mātou no nofua. Mātou wawai atu fo, tātou wawai atu I la au, o manu, o I au sami, mea umalama. Whiana whai mai ei. Na whai le utu. Na whai le utu. Heia. Nā tātou o tātou tusi nei tai au. Nei umi na ua. Ia e, tau tātou o le ua le atua nei tai au. O le tātou tusi na. Kenese mua faita wina lon foi upo tolu tau mai le rofulon ala matou faita wina foi upo tolu e fangata mai foi upo e valu oi fangata mai le sorry foi upo se fulu fa mol ya amoa ya o feta lai mai le tua ia malama ona malama I le ua sila atu le atua I le malama ua le lei ona tu ese ai lea I le atua o le malama ma le pouliuli ua whaingoa I le atua le malama o le au a ua whaingoa e ia le pouliuli o le pou o le afiafi ma le tae au o le urua I aso lea ua fetalai mai fo I le atua ia I le vao vai le va nimo e va isi vai mai isi vai ua whaia le atua le va nimo ua va I vai I lalo le va nimo ma vai I lunga le va nimo I le ua whapea lava ua whaingoa le atua le va nimo o le langi o le afiafi ma le tae au o le asolua lea ua fetalai mai foli le atua ia poto I le mea tasi o vai I lalo le langi ia I loa foi le matutu I le ua whapea lava ua whaingoa le atua le matutu o le ele a ua whaingoa ia le whapotopotonga o vai o le sami ua sila atu ai le atua ua le lei Praise the Lord. Ua nei lano whamole lo sunga ona fetalai mai lea o le atua ia tupu le vau mua mai le ele ma le la au afu e tupu ma ona fua ma le la au e aina ona fua e fua mai e taitasi ma lona winga o ia te ia lava ona fatu I lunga o le ele I le ua whapea lava ona tupu mai lea I le ele le vau mua ma le la au afu e fua mai e taitasi ma lona winga ma le la au e aina ona fua o ia te ia lava ona fatu e taitasi ma lona winga ua sila atu I ai le atua ua le lei o le afiafi ma le tae au o le aso tolu lea amene haleluia ia pe mai le au tu le nei tae au e ola le upu a fe mai tatou urutala o Iesu le ala I le ola e ola le upu na whaia le atua le lalolangi le nei I le upu a whetala Iesu le sao tātou I le atua
Pea tātou le ui atu ia te ia. Whawhia laun tātou wa. Tātou ia Iesu. E ala le whapea atu tātou. O au le nei Iesu, o au ta lia oe, whai maari unu whaola. O le teime te whai ailo tau tinonga lea. O na ola leo la upu, whawhia na ola la upu. E ala lea I lo furitua I lea. I le angana e savali mai ai, tu ina naunga le lalolangi na e whaia, ne tala no ai ka le tia lima. Ai savali mai tonu ia Iesu malana whaola tanga. Whai mai e male tala Paulo. Ia tātou whaawao. I alo Iesu Keriso. O I nā tonu, o le taimia e te whai ilo whitwhilinga sa moa le tunu pe. Taimina e ola I fo ilo upunga. Ai awane ngana, o le taimia si e ilo lima, e tu se I lalo e le atua lo I moa, mana te utino mana whai. I luma ia te I. Tato au tuna ni tai au, ai mai e ola le upu. Ma nino malamalama tato tu swaitau. I le amatanga o le kua ina e le atua o le lalulangi nei. E mea, na whai e le upu. Na whai e le upu. E whai la sina matautia o le upu. E o mai a te tātou. E ese le matautia o le upu. E alan whapea atu la pokalame sa mo. Nanga whai mai le tala le atua. Ia malamalama o na malamalama lea. Tu ese le atua lea. Malamalama man pouri upi. Pa mele tala le atua. Ia tupu mai le maumu ai le ele. Ia whapotopoto le sami. Whalongo o uma mea uma. Uma loa. Tula le atua le tala le tu se whato. Whai mele tala le atua. O le ola ma le opti. O lo le pule le laulo whai. O le laulo whai ma wha leo ina le upa. O ina le tātou te ilo ai. E ola le upa. Ai sean mea ilo ai e ola le upa. E anga o le taime te whai atu ai se upa. E tau le loto le tangata. Le tātou te whaalongo so oi. E sili atu le ti ngā o le upa. Nei lo le ti ngā o le sasa. Halleluja. Mena le amata atu el tātou kukalame le ni taia. Wha ai tete I le tala te whaia. E se mo fina ngalo ni taia tātou au tu. Man tātou tu se sa vai tauina. E ola le upa. Wai ele tau tonu. O le matua am tau tia o se upu te whaia. Pi ele tua. Ma nei e tele le uru tala la sunga o lia o ia ma se folia pasta. A tato wawa ai le uru tala le. O le e lua upu le o le ola. Ma le upu. A tato nonofo foi la ma fua foi le fetarenga I sunga ke mau le one sufa. Foi upu e ono. Le mau e upu e lua. Mau ale upu e le o le ala. E whape Iesu o au nei o le ala upu moni ma le ola. Ala la whai ula le whai upu ngā e ono whapea. Whamele Iesu. Ai se e le ui mai I a te au. E le sao kulava I e le kama. Ano ki kilo le lumtala. Soli. Malo le sunga a o fo ia le sa ili to fa ma ho fo le tu ia ok tal no ma fe tu fa ia o ngore fo le tu ia pe le fo fa ku si kai vi e un mal sui fo ngi o ke le mala ma ele ilo o ke le ilo uma ia se mea e algo wa mata ta tu ilo male poto tanga ora mata I sau male poto le tu ele ma fai o ma su esta ngata pe o mai pe ko I sai o ai e se si o mai si le fia mai su e inga I le poko le ia ai mangua ma fai foi le tu ai yopo o fe sai e ke me o lay outing ai le fa vai o la langi e o le winga nga foi le matautia te le upo le tu ia o la fu se mea o tu fa tu e tai ani I fa pe so fu ngi tato le ke misiano ma la fa tu le tino ke miso so ani ma le nga pa ia ma to ma pasta ma sunga ia fa ilo ma fu se mea ele o se fa pe o se ako le e o fa ia tu le e avatu foi ele tu se si
upu ia te o e whakau ai i le ukala le. O upu ia tonu o le utala le o le ola. Amen. E masu whainoa fo i le tu e o te si mea e ese a kui le mea le mātou te pātou atu i mātou. Ai o le māngai ala fo i le i a ua ia fo i le kusungare a o mapasta. E tania mai e kai pei o le mangkua le creation le mea lea. Le kusi lea o Kenese whakau ai le creation le kua i mea uma mai le amakanga. Ka kako wawa inge iei i. O le iei uma le ai ngā tua i. O le atua le tamā, o le atua le alo, o le atua le angang pa ia. Iei uma i kongo i le keminga whai ei le creation whai ei mea uma la rangi ei. Tau te sau fua i mata wola. Ia sa whaila i le upu. Ngā wa whekalai a kua o le atua. Ia kupu lea mea. Whekalai a ku le atua, kupu lea mea. Ngā uma ia a hoi lele waku ese hoi lele pe kule o le ao lea u whai ngoa po. E whai le upu. Whako kau mention mai hoi lele ngā whai le tangata. Lenga whai le ele. O ke longa ngā lenga i o iei a ao le tua le whainga o le ulua tangata. Le ala i kako o mea uma. Ia moni whamaoni. Na whitalai atua le atua i lana upu o na iei leo mea. O le isi mea māngai a kau i lea i le creation. Ma mea leo whai i. Ka umanga whai sila kuroa le atua. Oi vai. Ka umanga whai le upu ai koe sila atu i e whafonga o le atua. Whamai a. O le lei. And then move on. I le isi mea. According i fo lele langa creation ia wa umai le aso le o le ngaruenga ia mo mai le kua le siaso ia na fuanga fai le si mea fetalai atu upu ia apia mai mea ia uma pe kau koma le kiki le tuam silsila ku ye po o le le pe le ai ia o silsila ku le le ia move on le ku le siaso o i ka ke loi le maka i sau o le tua le kau ke au onga i Iesu. E ngaka poko mani loa tangata pe o ngawhaia. O le mawhau o le tua pe o whamel pe wheka o Isaia. E lei loa sis. E makua i lei loa alawa sis. Le mawhau mani whina ngalo le akua pa ia lea. Le ngonga whaia mea uma ia mai le amata. Ia au le upua. Ia pe whala le ngā saunoa atu ia sunga lele ia ia kako whai keke. Sa o lele. Nanga ngai kau ka lele kusi ale. Ale poto so monga e whaka aukonga e spuru iwa ia. O le ola ma le oki. Ngai le pule lau no whaia. Amen. Ia o wawaida ia. Kai a kako fo'i e le mea ka o le upu mongi. O le akua. Hallelujah. O le akua le upu mongi. A ka kitilo ngi le tusi a Ioane mata upu mua. Pasta. Ngai e ngā mai whai pia whai kau kua ni kau. Ka sosoro aku sa wau maua loa ia lau mai loa i. Le wha pia o lai o whasa mua lai ia. Ia. Fa mai sai le amatanga le loko o le loko le upula sai le tua le loko o le tua fo i le loko o ia lava sai le tua le amatanga na ia faia me o malava e le fo i se me tas na faia le faia ia so ela foi ko su fai como foi ko su fa vai fa mol mol o le utina tangata le loko sa mau fo o ia mai tatou na matou mata i lo na mamalu o le mamalu lava lea o le alo e toa tasi o le tamā. Ua tumu o ia i le alofa tu noa ma le wha maona. Amen. Ko wha longa na iei. A lea wawa i le whasamoanga ko i ngai ko inga ma tua sio ka ko o whai langi fo. La ele wha mai o loko. A whai tau wha peutania o le word. O le upu.
O le upu pe a ku sa o a ko le si fa sa mo. O le upu. Ia ai vi ele tu i le ngana sa fa nga e kupu mo komari ia tu a o fai langi fo lo. Sio ka ko tu sa ele nga pa ia na ko fa ku wa le ku. O lo ko. Ai o si a upu fa fai ngo fi mo ka ko uma. O le upu. Pa mai sai le amatanga le upu o le hua le upu a le mo sau lo rai fa pa sufa le sa vai tau fa mai e ua liu tino tangata le upu o ai la le upu le wa liu kingo kangaka o le akua le sai le makanga le sa nga faia mea ia o ai le no fo le akua o le o liu tino tangata ele mako anga. Ua ko ele mamalu le tu le langi ya fio mai. Ongo le. Ongo ua nga sana ka ko. Sana mai se. Anga sana mai e o ka ko i makua. Ai ia Kenese le tonu. Ele makanga ele va fai la langi. Fai akamu. Ia fai malanga wa. Fai mangu me uma ai fua ngo fua i ngo fua. Ola fua. Manga wa fua. Si. Vai me uma. Furi me uma. Sorry ka fia. Leise rent le ko ngi pau. Le ngi Facebook ko Ka ko wa ai la. Ile lofo le ko. I langa creation le nga fai. Amen. Ai fai aku le awari ia. Mai le usi ska. Ia le usi ska i nga dia. Le wa fai nga ko magako. Amen. Maringi generation wa nga ko ye. Ai fa kai. Anga le ko ka far ko fa le ko le lang. Le nga liu king ko nga kai i pe fa mai yo nga le mo ta ko school fa. Le ala ko fa le king o le upu. Le ala ko sa wa. Sa winga i hola ka ko. Amen. O le iso ka ko fa moi. Inga ua nga sala o ka ko ulua i maku. Longo winga nga ka ko ola. Ka ko au ngai ia sakangi manganga leanga makemo. O ka ko le lola i o me ka ki end up ia. Pe o me nga mako ama ka ko le mukanga. O e se ana me ala o fa ia. Ai fa kai i le tua. Le nga ka fa lang ko fa lang. Liu kingo kangaka e ala i longa alo Iesu ke miso. Sau loa la, inga ia mangalo ka ko ang sara. Ka ko kalia, o nga ka ko i loa lola i o le pepes nga rin fai ka ko e le tua. Amen. E ala le ka ko au o nganga. Ia maka ko wha karikari le kaimi. A ele alu si kianga, ia alu e moe wha lei o kunga mau. Le wha karikari e le aso e o manale oki. Sone, fia. Na walo malo loi. I au mga ruenga le ko ngia ngi piri. Le ko misa ngupi. Leng fala melam. Le ko vili mai. So mai oki kai ko. Mai malo ya. Alu mala mai malo loi la o umang ka penga le tuan mo tau ke mo ai. Mention now. Mention le mention. Ile ke siamo nga wong kali Iesu. Amen. Ele o se mense no kangaka. Foi lele woki. Kango ingu vai lá. E a pessoa olha ko passou a ko ele no suma. Amen. E ele tu so le. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Amen. Faftai so le. Ni ele tu ni kai. Okay, lo ele ko o sa upul ka ko tus. Ai. Mau singa vai ngale o ke ia toi ko ni tai. Pata lo fa tu tatu ainga. Tu ia vai loa ma lo na lui. Tai pasta. Alo fa lo so fo mo ni tai au. Se fo i lo. Fa tu ia tai fo. Fa tu le suma le o ia le ma. Ya. Alo fa ulu male. Ya, pata lo fa tu le. Faleka. Sama tai ya o le ya Mary. Ya. Malo le subnita yao, malo Mary fai fo yo lo fe nai manga venga ia, malo fo fa malo sinita yao, ia le tu ia ma se fo ia to ya ele.
Ia whatua le sunga i a taisia. Ia tua le tai fou. Se whamanuia nei tai au, malo whani malua i ponpo. Ia le tua whaktai a tamai malos. Ia o maua pe wale pato ai tausi. Ia mai se poi le tofine le ia sisi mani. Ia masunga i a pasta tui maunga. Ia o mafuta me sa boa. Ia amu yo ngai ke mafangfanga. Ko hai u. Ai le mo feu le pe mai fiua. Alore se como nuia. Ata lo fatu la sunga le. Out tui maunga ia. Ai eu se vai te o tu ia lo ao se ma. Mania ia fofanga ne yaso ia. Mai tina ia Torise. Tonga whana tai lava le mafuta me tai au. Ole ma ia ia ole kako au ku me kai ma se foi le fa fuma mai o se tatou ai. Ia mo le silafia foi o tatou ai. Ole au fai mo inga le tatou por kalame ile o Iesu le ala ile ora. Ia o le aua a matalia i tatou po kalame o Iesu le ala i ola. Ia i le taitainga le sunga i awa i lele. Ia mo le tapena inga o tatou po kalame. Ia ok, lo ene koe osa ukala i le paule mele la u a whaasoto i le tae. O le mako i maka ukia o le kako aupu. Se lua le upulaka po a le kako aupu. O le wingala o sa o tala o tae au le whaafunga mai o si tatou ai. O Iesu le upu. Ameni. O Iesu le upu. Le alau o ka kukalia me Iesu. Nongo wingala. E ka kaulanga ola Iesu le o ka kukalia. Amen. Le o tatou whaaulu whaleina. Ma whaanofu tupu i o tau loto mo tau whinangana. E ka kaulanga ola le upu lea. I to tonu. Ia. O le kaimi foi la le e ke kaukala i le upu. E ola foi la upu. So when you release the word, it's active. Amen. Pe ona moli maule tusia e peru pa. O upo le atua e ola. E ola vai No mantino. i tatou tino. Sau o le whaamano longa le atua. Te alanga ko whaasoa i le tatou malamalama i lo tatou whaamoemoe mo le tatou mafua. So se kaimi ala e ke kau whaale i kongo i hoile. I mea o le soifuanga. You have to release the word. E ka kaunga e kaukala i le upu leo e kukongu i ake oi. Upole ola, aba. Amen. When you face struggles, when you face tribulations, when you face the difficulties of life, you have to release the word inside of you. Amen. Peila ka ko e ola lu, oi le upu Iesu. Iesu leo a fai ma liki ma faaola i o tatou tangata. O le kele lau kaimi e luluinga i kako. Ma luluina o tatou aina. We have to release the word. E ngalo le tangata ona. Release le upu. Amen. Langa le upu lea. E keke mu e ke mungu. E keke mu e sa kangi. Hallelujah. Ku oi mai bas. Iyo. Tu o le oti. Malo lo oi mai. Amen. Praise the Lord. E manui ai ainga. E manui ai e kalesia. Glory. E Hallelujah. manui ai whala potonga. E o lava i to tonu o le malo ma le atunu. O e au mau e manui ai lau. So when you release that word, knowing who you are, inga wai malamalama i ate oi. Ma le tangata wai kokongu i ake oi. E ke releasinga le upu i le mana. E ke releasinga le upu i le a. I le matautia o le tangata le ke malamalama ai. Amen. Glory. Peila o le fofuanga i le atua lolang. Ma release e le atua le upu. Glory. Ma yoi mea uma. Malamalama mea uma. Tino mai mea uma. I le ulua i lima aso na fofuina i le atua lolang. Glory. God released the word.
Ia le tu. O la ula ia fisosoangi aku ngikaia. I tatou autu e selmanga ia. E ola le upu. So every word you speak or every word comes out of your mouth, e ola. It's the word of God. O le mea foi lalia. E ka kaunga na kua I whaongai ka hoi. Moli mau o le upu. Moli mau o le fina ngalo o le atua. Moli mau o le mafuaanga ngawa e malama I lo whamoe moro mafuaanga. Glory. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. O la kemi ke malama. Wai oi. Dia ngapsile ko le sungol kaika. O fe ke sauai. E ke really singa le upu ilunga o lo malama. Amen. Hallelujah. Praise God. Ia le tua, o le ngai on mele faso le sunga le tinu vai. Yeah. I le Ioane le su fa fe po unu. Le ngai fo ka ko. Sei ese foi se anko ka ku ke. Molia I le fina ngalo le tua langa. This is my favorite verse in the Bible. Genesis 3 verse 26. O I le ka oko le fina ngalo ato tole o le ainga tu. I le fausia ino tamata. Amen. I la nei mau yo ke fia fai kauina. O mau ke fia ngai ke le mele sa mo le tino. O mele ke fia so so ato le tai au. O le misión ngana Iesu. Nga makua I fau winga Iesu ele fa vai ngalo lan. Hallelujah. Praise the Lord. Amen ya le la tanga e faita wa tu le mo pe te mo fa ko los full. Na sila fia lava e ia na mua. O le I fa vai na le lan. Ua fa alia mai ona po nei e ngata ai. Ona o outou. Praise God. Peteru nga ba? Ya Peteru mo bua ta mo bua Peteru ta mo fa ko los malusfuru. Amen. See, the word that you receive, wa e kali ya le upu lea. Na mua I fa winga. Ai le fa vaina le fofoanga o le larangi. Amen. Fofoina le tu o larangi. Never. Mo kwa I amu ia I tatou. Why? Because of us. Le fa mai ele. A fionga pa ia le tu. Na sila fia lava ia na mua o le fa vaina le larangi. Ua fa alia mai I ona po nei e ngatai ona o outou. Oi, tatou uma. Le fa naua le atua, le ainga o le atua, le tino ke riso. Amuia la kako. Praise the Lord. Ia, o lesi maule ia I o ke fia waku e sei kau I kako au ku. O le tito e mua fai po e lua, fai melona fai tauina. I le faa moi le ola e faa vau. Lea nga e sa ua le tinu upu ia masi wela sunga vai kei me ke malama kei lolo kong e kei lole me end up ai lau whainga malama. Mai lai o tito mua fai poe lua. I le faa moi le ola e faa vau. Na fola ina mai tau sanga o le vavau e le atua. E le mawhai ona tala pelu. Amen. Tala te pelu. Ia le. It's a long time ago. Eternal life was promised before time began or before creation. Amen. Si ai fai fofonga ale atua. O le vanga fola inga mai mo ka kolea. E manguia le fa va. Amen. Langa sila fia le atua. Ile a kolka maka. Amen. Ai le fai foi la fofonga. Ma sila fia ele atua I lona fina malu. So le ile kai me le ala fe mai le maulea motato. Ile fa moi le ola fa va na fola ina mai tau sanga le vau ele atua. Ele fola ina mai perfecta. Amen. Ele mafai o natala e pelu. Amen. Yeah. Iesu. God is God.
God is not a man. Ele tala pepelo le atua. If the Bible says Jesus is the only way, wanga o Iesu wale ana. Amen. Ile olo lai whakawau lewa umanga fola inga mai mo tātou. Hallelujah. Hallelujah. It's not a church, O le mea lona tolu le I le tinu. O le mo kornito e lufe koe fitu. Uso ngai mau ia lo ke wakua. Se I kau so soangi kako au ku. Yeah. Ia e whawhatai fo I lau suma le tinu o le maa. Mai o le mea le sa mua I le ala le misi mai. Ai puso le mea fo I lea lo ke fia lua koe o ia I kako wa au. E ola le upu. Amen. When you know the word is alive and is active, when you release the word, e ke kari kongu. You command the blessings, you command the healing, you command salvation I ka ngaka le manga mia le. Hallelujah. Glory. So o oe mai tatou uma. Ka kokea mumoli inga le tala le lei. Hallelujah. I tulu inga lolangi. Glory. We are the children of God to take the gospel to all nations. And the end will come. Ia, I ele atua. Ole ka o pastor, ole ka o fi ele kala nei le ungo la langi. Pea fai kau I matai o ngā long fai punga la ngā sikupa. E kau mau mai lau sa mona. Ia. Mai e tala I ne atu fo le nei tala lei. I le atu lalo uma po lalo langi uma. E whai ma mori mau. O ngā alea. O ngā o mai lo leo le unga. O le lalo langi nge ka ko ke a fio. Ma kongo. Ka kikilo la ye. O le ka o le home le e le tala le. Ia. Ia le unga lalo langi se ia se so. Amen. So o le maka o mia. God needs us to spread the gospel of the kingdom. Amen. Mai mau nga pas. Penga o ko fa. Ia, ele tu lama le ole sa mo pe. Ole mau le sa mo le tinu. O I le ka o ko le mission ka ko o. Amen. Ma tai o lo sumar fa fa ko sumar fa. Ia. Ele tu. I le ka o ko le mission na tato o nanga. Ia ka ko asolo. Ia, ele tu. O le si mele I le tinu. O le lua Timoteo mo fai ko iwa. Ia ma le e link fo I le mo konito e lu fai po fitu. Le sa o fai tawina. O le mystery. O le mystery o le tala le lei. Le ai ko kongo le fofuanga le atua. Amen. Glory. Mo konito e lua lo fai po fitu. Mai ai pe ta ma tau te tau tala atu le poto le atua I upu lilo sana tia. Na tō fia e le atua ana mua lava. Ina ia tātou manu ia ai. Amen. Ia le atua. See, the word of wisdom. Le upu ola lea. Le oi ko kongu ia ke oi. O Iesu ke riso. Sa lilu. Ka ko ke kau kala kuai. Mo ka ko moli maua kuai. Mo tatou fola tuai. Le tala le lei. Ele o kaua, ele o misa, ele o makangi ma fa le unga laulangi. Le ata oto I le matai o lu fa fai po sumar fa. Le unga laulangi. Ole, o tala le lei. Manga o mi ala o e ma o mai kako. Yes. Ta pena tatou whanau. Ta pena le si tupulanga lo o ngai mai. Ai sea, langa manga o mi ale mo moli o tala le lei. Moli mau o tisi tangata. Even your friends. Amen. E vai le manga I le mau. Na tō fia tatou ele tua. Ana mua lava. Si, ka penga ele tua lang fofuanga. Si la fia ele tua fa le kungu ka ngaka. Ka penga ele tua fa o tanga. Tō fia tatou ea. Glory. Hallelujah. Ka koke fola ai sea. Le fe me le fai ungo le mau. Ina ia tatou manu wia ai. Amen. Le ale manguia lea. Le ola e whakawau le nga fola mai ele whakawai inga lalang. Amen. Glory.
Ya le la uma mai ko kasi la uma Ele so Ia, le tua malo pasoa, basta. ole Efeso mua. Ole foi po fama foi po sfulu. Ole vaenga le o te fiata la no tua. Ona ole tatou o tangata fatua tua. Tangata o tali tonu le upu. Le upu ola le atua. Tangata o tali tonu ia Iesu Keriso. Na maliu tanu mia na toi soi fua manu malo mai le satau lango le mystery leo lea. O le fofuanga le atua. Amen. Sila fia le atua. La awinga mai longa alo langa fa le konga. Amen. O le ala le mystery. O le satau o Iesu Keriso. Le ala ile Efeso mua mo fa pe famas fu. O lo tala no mai tangata fatua tua. Le anga to fia ili fa vaina la lang ala ka ko ye Amen. me fa po fa pei ona ia fili mai ia i tatou ona o ia a o le fa vaina la lang Wow. le ala ina ia pa ia i tatou ma ia le matau le anga ina i ona luma i le alofa si ma to fia oi ma fili i tatou ma wala awina i tatou e le tua ai le fai ale fofo ma le tua. God knows everything. Yeah. O i kau kei loe makau ki o le fina ngalo ma le mafau le o le tua pe on kau kala i pe feta i sai. Amen. Hallelujah. E winga i le kua lea ka ko ke au nga i so ma. Wow. Amen. Yeah, ma le fai pos full. E la fa uma toi se o tala ni tae. Ina ia na whaau pōpoina ia Keriso i le sauninga o le wha atoanga o tausanga. O i lātou malava o le langi. Atoa ma i lātou o i le lalo langi. Amen. Praise God. Glory. Hallelujah. See, there's a new heaven and a new earth for you and me and all of us. It's already been prepared by God. Amen. Lea la pensa ngola kingu. O mo mentions mea awa ke fefele ops. Yeah. E fola E ola le upu. Aola ke me sa wala awa le tua ya tato. Na whakali mei mentions ya tato. Ele tua. Samiki o aka. Fola Ina ia na whao popoina ya Keriso i le sauninga i le wha atoanga tausanga. O i lātou lava o i le langi. Atoa ma i lātou o i le lalo langi. Hallelujah. Glory. Ese le matau tia o le alufa o le atua. Hallelujah. E ola le upu. Ola wa ula ia e sama paisa wa tala ni taia. Release the word. You have the word. Wa o ina o le upu wa malama le upu wa e loa le upu. O Iesu Keriso o ia o le upu ola. Release the word. Amen. E mangui ai tangata. E mangui ai ainga. So se mea foi lai a wina i o e le atua. Po so se malai o tō fia e le atua i ke ngalue ai. Po ko kongo lo farwhai ngaluenga. Glory. Hallelujah. Po ko kongo o lo kampangi. So se ministry o lo e ngalue ai. Ia o lawi ko kongo ngu. Release the word. Hallelujah. You have the word. Amen. When you know who you are, standing on your ground, releasing the word, emang wia le. Amen. Malanganga whanau whaftai. Ele tu. Luanga i upu ia fiko fia whapopo koe de mere ko sa mua ia wa ore sunga le awa. Amen. O le upu mua o ngawa ia o ele mea ka o le authority. Ngawa ia o le authority. Ngawa ia o le pule. Pe o ngasa mua ku pasta o ka wa release. Ngawa ia o le pule. Lua. Awo ke fefe. Amen. Awo ke fefe. Ngawa ia o le pule. Release. Kakalo o a mea awo ke fefe ke. Awo ke mai mon mau. Iesu ma release awo ke polo fu kala kaka. Lea ngā mea ngā e kupu i soifuanga ngi tau ke ola ai kongo whanwhanga wenga. Te whaalongo i kala kaka whai mai a oia. So leo le fia o fia kua o le fia paia. Paia i.
o te fia pa ia nga le fa mai lo o ko ia pa ia o nga pa ia. Amen. It's simple as that. No ke fia ko ala fa mai ia ia kus pa ia o ma ko ko. Why? Don't worry about anything. Why le wa ko kongu ia Iesu I lo loko ma lo fina ngalo foi. Release it. Le o ma bale pole au le fefe au popole. Ka uno. Ia pese ngai po ia pasare ko ki ka popo ko ia le manta o fie ke le me. Ai foi la ke fefe. Ia o le la me la foi. Angala mo fo ma le pule ngabo ma ku lo ma ko pule. Hallelujah. Use it. Amen. Kala mo kala. E al coro se carambua. Use it. Use it or lose it. Yeah. E ele tu. Ora sugara wa. Aleluia. O Iesu le ala de ola tato para me nei tai au. Ia e ola leu. Yo e moni mfamau. E ele to mai titi sava. Na sasa pepe. Sasa pepe to mai kiki mo si nga inga vai. Okay ko malo la sasa ng pepe la ku. Affaire ko eles kan toli. Sau ngeru kau. Sau ngeru kau. Ai ngom soli. Fa fia mo ora kau. Fai o lo kiki ma ko ainga. Koe e vai ka mo ainga se ma ko ai. Ke ro e lo sunga toi. Amerika la ka ngalku. Au e ke popoli. O le apua nga mai a u fa ku e ke lo e kau. Soli ke ro e fai akua. Ai pala ai e ka mo kiki. Le na ngole wingo ta to bukalame. E ola le kelo. Fai e lo markala ka kale. Vai. Ngangi. Na lu dek fa longo ka longo nga se o I le o mai fai o mo fi. Ke fa longo inga. Ia ngai. Ke lo la ku ka mo kiki ngal makongu. Fa longo aku. Sing fai lo biki nga po fai mai le. Kelo. Le wingo le tala. E ola le sa ua ka malo ke kionga fa longo kupure ko i longo ape le ai la le tua la ualu e kau le wo fa longo wo fefe la wori ila vai o kala ngoa le si ainga ile upure upu vai upur pala ai kala ngoa ki tiona ile upure ola ai sea la ngala wo ilo ki tiona le tua nga mai malusia kei le kuanga mai le upu ya kei ngam fa ai inga le tua to ina le ka mai kiki sa mai de nga sa pepe ia oi nai no le malusi le upu me mental ta malo mo se le tua fa feo no faia falao ma le nu e le pele lo se kala ia ta to lo umantala le tua ina faia lo mutu se tu lo le fa nga sa anu fa longo mosca o ke bakua upu ya oi o ke bakua upu lo mute te tau talai alu ale o mose alu malea pa war me ngal mo mose ron ko ai fa manga ele tu fa me kale ngalu fa manga ka ngo ko kala ko kala fa ya kwa fa me lo ko ma al ko ngo fala ya kwa fa me ya de lo ko ma nga ola ro le upu ke ya va ya ko inga ka mole mose pala ulia I lo wakua ka ku ngu rea ingo vai akua woki lo ngu woki ya ave me alis perfecta le do va fenga o faier nga meu ke le kiki o os kan kale kiki Hallelujah. me kana le tu ko inga ye bia alu te nga uloa oi karia mo ku le upulong Hallelujah. ta to tu ne ta ya o ola le o upu feta la ye le tu ola Tatu tu watu lola I tono ne tatu ai. Ia wa mai lo sa vali, wa mai lo so fuanga mai Iesu. O e sa vali ya lo Iesu o e faia se upu vai ya lo mafana. O e faia e se upu e tele so onga lafo se fana. Se ke pula mai ke vale. Se tu lo le fa fonga sa mo. Au ane ngalo ya te tatu. Wa manu ale loto lo tang. A fe mai le tala le poto Solomon. E pe ole manu lele felele Hallelujah. le na fai tau watu sili le fai tau nei pe mai le o se tatou tala fai mai Monel tina ia to research on fana.
ele upu uma. Ale upu o le ola. Release le upu o le ola. Amen. Ma le nganga whaaloalo wai. Mai e pei o le manu lele ua whea ruai. Ma le pea ua whea lele ai. E wha pea le whetu whai fua e leo. Alleluia. E tono tu sa bata oto. O le naunau ta inga la porkalame sa mua le nei tae. E me sa tino ke riso o si ilo lima mo Iesu. A mea Iesu e whai malimfa o le teinu. E ni tala noa Iesu se upole oti. E ni tala noa fo Iesu se upo e vai vai ese lotole. O le mission na ato Iesu na wha malosi. E ui na whai le tala Iesu si whawhine le na lato i se antama ultino ina te muni. Aina tofo ina Iesu. Po wheo i eili whaatua tua re fini. Po wheo na iei. A whea mele tala fine leli e ui au. E ai makui me ai ulia e au. E o wheo iei. Whea mai le tala Iesu alu o malo lola utama. E roa kura whinge wau ke an mai ke mungi anang ka. Ai se ale upu. Nangang kofo a Iesu upo wheo iei whaatua tua re fini. Pa pena uma tātou. Ea. E lo whaika o e se si raunga ruenga. E lo whaika o e se si tono roa inga. E atu tono le kalesia. Au le a se upo e te tali atu ai. O e tali atu e se upo le ola, po e tali atu se upo le oti. Au ani ngalo sa mua whai mai le tala Iesu, e wha masinuina o i le upo. E tau ami o tonu ina o i le upo. Nai tono le mātai o spuru lua alon whai upo toru spuru mawhita. E tau ami o tonu ina i tātou le upo. E wha sala ina fo i tātou le upo. A whai mai le atua le tusia Solomona, i le whata oto. Mai o le tangata poto. Na te leo lo na mutu. A le tangata, mai o le tangata na te leo lo na mutu. Mai o le tangata le na e tausia lo na nganga. A le tangata e wha manga o na lau mutu se tu lau. E ia te ia malai. Alleluia. Nai tono le whata o ta sfutolo o na whai upe tolo. E ele mata utia o upu tātou te tala noa ai. Mena le wha malosi atuai au na le atua ma le pokalame o Iesu le ala le ola nei tai au. O ia te oile pule tu ina to le atua e te tautala ai i upo le ola. Ai le ole upo le oti. Au ani ngalo ia te tātou o le ola ma le oti o lo i le pule le lau lo whaipa. O upu uma tātou te tautala atuai. E ola, e oti fo. Ai au ia te tātou o tātou malama i le whaoletanga ma le tala le leia Iesu ke visu. Ona tātou tala i upo le ola. Ina i ola se nganga. E eile tali tonunga. Ele nei tai au rosunga i una le atua. E ei a tala na whalungulungu ai. Ele ngata i lea. O isi, o talia Iesu, o isi fo. O lo o le lotu. Lotu. Aso sa uma. Aso vai aso i oi lotu. Ai fe mele tala. Io upu o le tuspa ia. Io o mana tunga na matustu singa nga tangata lena la fai e tonu. Sa mole tunu peli. Le ta watu era porkala. Mai le tala Iesu. A fai te mai ta ua ulu mo tangata. O te mai ta ua i le atua. A le tusi pa ia. Sa mole tunu peli. E mai le nganga o le atua. O tusi pa ia umalama. E mai le nganga o le atua. Mai lama le Kenese se i tau i tua le wharinga. O le nganga o le atua na feta lai la wari ia. Na tusi le lai. Awala ne ngalo ia te tātou. O le upo le atua po le afionga le atua. E mai le nganga pa ia le atua. Le fina ngalo i le atua. Te tau na tātou wola ai. I le upo le atua. Ai leo le mai o le tusi pa ia. Wha te tau le mele tātou te mananao. Langa ua tele tātou newa i tau o le tupu o se mea. E se tu lo wa sa mo man fa fonga mai ni pe mai o tusi le limo. E fa ya tu lo yesi na fa tuanga e mai. Ale sang sala tong sa ma. O kongi fa fianga ma. Ale me fa so oi. Ya. O le nau ta inga la por kala mo Iesu le ala le ola nei tai. Tato mo o man fa o tanga Iesu ke visu. Glory. E me fa tala inga le tua. O te le fa tua ya. Le fa tua ya tu na fa tau nu me o folfola ina. Pe o manato isi tangata. Aero whaatali le atua ina ia. La ngona uma tātou sala mō, maua uma le lalolangi atua le whaotanga. Saurole o le atua whaatau nui. A whi mentala le atua te mine te fio mai whaatau nui. Pei o le amatanga le lolo. Te mono. Sa moa,
lea tonu pele ma lau mai moa whaafonga mai le nei taia. Ta pena lo fali. Whelo fali, lea. Au ta pena tātou fali tātou te nofo i langa i le fia nofo i le tua. Ele ofi ele. Ele te tai ofi ele tua. O i tātou te iloa ai, le te leo le tua. Ele te nāle te le ma au lo fali tātou te whai tātou te nofo i le ofi ele tua mai te nofo i le tua. Me le tua. O te le fia nofo i le fale whai e lima. Ai o te fia nofo i le fale na o whai. Amen. O i rata tātou te iloa ai. Le tua atoa ale tonu i. Le tonu ia te tātou, ranga o tātou o le malu leo le atua. O tātou o le malu leo le atua. Ai pe tai o le tātou au tū, nei tai au e ola leo. E tātou wha ai te upu tātou te tala nuai. E ei le tātou nunga, na ia uso ia e tau mawhai mai le whaolatanga. E maua pēr masa ua pēr le whaalongo. Taimi uma e tala nuai tangata. E o ai ia tātou rau kewisiano. E o lama ia te tātou rau kewisiano mo tā ua le talia whaotanga ma savavali le whaolaina. E ina i tama ia e fia winga whaateni. E mamulu ala utala hapea, se o lau mala lali. Mai le upu mala. Mai le upu mala. Na fua le mala. Pai mo so toma ma komono. Mo te tau na sui lau whaingoina na tangata. Au te toi wala ua le mala. Au te toi wala ua darling la ngai atili e ona. Whai le mea lai tu na wene luto. Wala au lona ingoa. Pe wala au le tama. Pe wala au whamunianga. A vea lo mutu se tu lo. E luatu ai le whamunianga. Kole upole ola. Au te toi wala ua na tangata ro. Tau ma whai mai te tono al whaotanga le atu. I se mala la ngai le. A wala ne ngalo. La ngai le whai mai upole atu. E pei au le mangu lele whea ruai ma pe e whelele a. E whe ku whai fuere ka. Ora ngā upu, se o la umala lali. Ai le whai e le atu se. E le whai e le atu. Ele whai e le atu se tangata whapena. Ia. Ele i ai ma sesi na whai e le atu a meo se mala. Na whai uma tātou e le atu e iai o tātou mafuanga. Wha malo se atoela por kalame o Iesu lala le ola le nei tae au. Amen. Tau tua nā, tātou upu tātou te tala no ai. Mana tua, i aluatu, i lofu fonga mo mātou mutu, upo le ola. Amen. Ina ia whaola ina se anganga, se loto se finangalo. Pa pia foi ona mawhatia i awenga wat, aua ne ngalo ia te o e leilo po la upuna. E manu ia i se loto o saunga se awenga mafu. I lope te aluatu i lau ngaruenga, o iei se tangata o saunga se mawhatianga mai dona whale. O se mea fo ina alu ai, a o se upo te tautala atuana. E upo atua i le ola ia te ia. Ma veale na upo te tala no atuana. Ia mawhai ma awala o le fianga o lona loto. Ia po tonu fo rua inga, saulau tama mai le aonga, na whai e se whai aonga po se tamai te tia aonga se tala lewe tau. Talo le atua whaale aonga ina le suafo Iesu. Langa mo tua e le atua le pule ma le mana ia te oe mai mantou. E soli ai ngata makarau. Ma, whato i lalo le malo se o le ni lalo. Amen. Ai le o le pule ma le mana tātou te pule i tangata. E le mai e le atua se pule ma le mana tātou te pule i ka ngata. E le soli ai tangata. E le soli ai tangata. Tātou te le solia. Langa o le mele tu pule te minei. O i lunga tūlanga, o na soli le o le tangata se tulo. Ai tātou neu malamalama tala lei ma whaotanga i Iesu Kewiso. Po le ale tangata i lunga, o ni moli atu ei le upu o le li. Pai mai le tala Iesu, na usau tuulo utua tua le lang, o usau pasi ma angel, aia, na usau ai lalo i mene, le i kako. Winga whaatasi ma tangata. Ai ese foi la le sau o Iesu winga whaatasi ma tātou, a sau foi sau whaangau whanmang. Anga wha peo, so o tau ma mātou ma whaangau se wharipovi. E o mai lea so te tau atia te oe sa moa ma ke kala ngoa koe whape kau kala mene meang whaangau wharimanga. Kau kala mene meang whaangau wharipovi. Lea ia le anga o lea wala lea na whai e lea tua ina ia tātou whaawa i le ala o lea loto mawalalo. Loto mawalalo e whaaiu i le whaaiaina. A pena fui tātou. Tātou nu fui e whapena fui le mena mātou sa wadi mai ai. Ta ilo fo ilo soi fua.
ai ina o tātou maua Iesu ke riso. Pe mai lo mantala pau. Ota mea ia, o le anga lapis. Lapis i umai ang kakukala i kuanga. Lapis. Ai na o maua ke riso, ua ola, ke riso i te tonu, ia te oi, mai mātou. Leo mafua na tātou fia whātasi. Ia sa umau tātou. Te loa mafuta whātasi whanau o le atua. E oli. Aisea, langa e tala noa e lelei o le atua. A me me tala Iesu e tupu le taulongolongo, e tupu le whātua i le taulongolongo. Amen. A taulongolongo lea, e le taulongolongo se muspepe. E le kaulongolongo ngi kala o ngia Facebook. E le kaulongolongo ngi mea whaporkiki. No, e taulongolongo i le upu le tua. Upu ale le tua. A te lo, ai tātou i e tala noa i pu whauraulu. Pu whaatau wa. Lea la whaitau atu le e feso le lima lun whai koe whaama le lima. Le whamanatu i ati tātou e le fo. O le ano vale fo. Ma upu whaatau wa. Ma le whauraulu. O mea ia e le tatau. A o le whaafetai e le lei lama lea. Wa ua tau i loa le nei mea. Ai se whaita anga. Po se whai mea leanga. Po se manu manu. O le ifo i tupua lava lea. E le maua i la tau se tofi le malo ke riso. O le atua lea. Amen. Oi, lea. Ma malo se ala po kalame o Iesu lea la leo la nei tai au. Ia te oe sa mo le atu nupele. A whai fo ina whai sau tala e i sau whanau. O i lama se tas. Nai moro o manoa te toi whato e se le atu. E whai atu i le tua wha mole wha maa ngalo mai au le tokto Iesu. Ke so te le iloa e ola la upu na whai. Au te le iloa la upu na whai o lo manu ai le loto o siu tamā, siu tina, siu tama, siu to lua, siu uo. O i lama na e whai ei se upu. Whai le tua wha maa ngalo o le tokto Iesu. Ma wha maua lalo moni alo lo. Ma au ane to e whai. Nanga tātou. E se whai meu tātou whaolaina ma talia Iesu. A o upu tātou tala noa. E leo se upu tala noa Iesu. E leo se upu tala noa. Danga e tau role tangata o talia Iesu e whai mari whaola po tangata o whaotanga. Po tangata o malo le atua. Na upu o le ola. Le ngata e upu le ola. A upu le loto mawalalo. E atangi ai le fina ngalo moni o no tātou tāpa au sidi le lang. Io se toi whamalosi na ia te oe sa mona tunu pele le nei tai au, man tātou pukalami o Iesu, le ala i le ola. Pe mai Iesu, tātou te le sau le atua, pe a le uia te te ia. O au nei o le ala, upu moni, ma le ola. Ia lo sunga e wonda, a le atua, a le whai ina tātou pukalami. I whaso matamo fie di kai. Pasta ma lau sunga le iau. E toi fia ui e toa sa umol mau i komengi e tina. So we say it from a little I agree that word. Okay, kari kongu le upu le nega kombini makina o ina le tia o i koisa umol mau. Lo pingo la tala o ke kari kongu kombini tina le wa ele o upu uma. Le anga ye upu le le. E fo upu le anga. But ole upu le ma to te tala noa tu ai. Le winga lo loto le upu le ma kana noa tu ai. Le ko komo le fio pa ia le tu. O Iesu. Amen. O Iesu le ma to te tala noa tu ai. Pa wala le o le upu. E o lai tangata. Amen. O seisi ha upu. Ma seisi ngoa. E le ai ma seisi e o lai. Ki o le winga la ko le pasta le ko o piki mero ma ko mengi e tina. Mai ke o I agree le ko mengi e tina. Ki le o mai lo ma ko le i la le la u ko cha u pa malo. O ki ka ko le o ile opportunale o ko mengi me dai. Ele o uma. Sa o ma fa ma o. La na ye ko le le. E ye fo ko le hanga. Tau whaalongo i pureanga i ranga molu mau ele awa. Se o le mala. Sa moa e whai e le kua ia. Se mea ka o se mala. Ke whiu whai kau Kenese le ke le mau ai se upuapenga whai e le tu se mala. Le ka meo
Uma fai mea si da pule o le tu ye wa. Wala nei. Amen. Just the same as Adam and Eve. Pau ngao o tangata na fai e le kua. O le tane man fafinge. Si da aku le kua o le lei. Ai le fai e le tu se mea ka o se mala i kongu i. O le upula le wa ela fo me o la mala. O le upula nga e oki e tangata na. Mea la nga ka o le upuleanga. O le upula nga ioi o le upula nga o ke a kui e le komengi e tina le vai mai ele o upu uma ko vai la le upu le wo ki e sia uso o le upu le mala ka le upu le ma te mori mau o to e tai au ni le ma fai no tingo le vai mai yo ne mo foi po su fa le uma nga la wo ko e sunga ya pasta ua liu tino tangata le upu o Iesu pau ala nga o le upu male ngoa e ola i tangata Amen. a fai o e whafonga mai tai aonde o e le keusiano tangata whatuatua pe o nga mako whai aku ngā ua e ilo le upu ke kaukala ai a wai ke kaukala lo i sesi upu ma sesi ngoa o ki lo markangaka ia oi tu lou nei tai au lea lai won mai e tu si fata oto o ngā lai lo kako lau whaiva lea le pule le oki ma le ola so ia o inga i kako uma ia be careful le whao ngā inga o le upu le mai lo le upu e o lai lo uso e o lai lo anko e o lai lo whangau e o lai lo uso i tono le kāresia ke viso o ai o Iesu ko vai ma ngai o ka ko mala o le si mea le o ia ka ko pu pe yo ma ko fa ya o le pule nga la ile mea ka o le authority la ile manga o la lo ko Iesu mo fa yo so ngo wa fi le a o ko ko e salema se ia fi o i fo le mea fo la inga nga mau le o ko la ile manga i ga ile le nganga pa ia o le mea foi la le fiu ngaka e whamalolo ia isi ngaka makuri ke mo langa ele o iai la le mana so we need the power wa ai e ke visha maritino ke viso ka e manga o mia le manga i le upu le o le e kaukala ko wa ngai fa ia kuasa kangi e lufafo le suafo Iesu alu fafo suafo Iesu ku lunga masavali aisea nanga la o ye le pule ko o mo ba ya ka ko mai Iesu pule nga alu lo a winga mai nga pa ia ku fa ka si mat pule le exercise ka ko le ala o malo lo mai ma o fa ke mo Hallelujah ke fa ma ngia le e ko mengi ki nga le o uma so e fai keke ka continuo ke viso i le upu e ola i le si o uso a tangata whamaro sia i le si o uso a ke visiano e ola i a Iesu e ola i la upu nga o Iesu ma whenua e whamaungia le mele ke whamaungia le tala inga paulo nga wako ai kilo e isi a wari ngai tusi a maruenga kilo le mele whai paulo whamaro lo mai makuri ke mong o mai lo le o ni nga pakai ka in mele o fai ko ma ku ke fai aku ya o ko le ngoa le ka la ye paulo fa tanga le u ke mo e alu fafo ya ha ko si lo fi sa mo la ka la ke mo ni fai al ke mo ni la u ko malo fa sa nga mai soli o ke lo Iesu o ke lo fai paulo oi la oi kasi lo e si ma vai ai ma fu al mai la sia o nga ele o ia le upu o ile upu nga ka o ia ka ia Iesu ele so au mai ele ku le upu ka ele usi skai makaria ia o nga ke mai mo mai ma e si le sila mai ka ia nga o ia oi ngawa ya ole pule ole kaimi e exercise ai ele pule le manga ngawa ya oi sa o le ki ngale o ke agree
le komengi e ki ngane. E le o upu uma, e le o kangaka uma fo. E ia la kou ni mea. Nga o kou wanga ke wisianga mai moa mai. Male au whako kua maritino ke wiso. E le wa ia ka kou mea. We need to exercise this one. Inga ia ka kou mawangi a nganga mo le malo. O le tu. E o le ala le u koe oso koe sapole ai agree le ko mengi ki ngale mongi ma fa mau ele o upu uma nanga kele ma upu Hallelujah. upu e olai ia ma upu fo yo ki tangata a ka ko ke fiano lewo ka ko ilo upu e olai ta oi o Iesu Ele tua. Kaya tu ya te o sua fo Iesu malolo malolo le ka langa la we le manga I kongo le pule le wa ka ko kari le ka ki fe wa I maka ko al wa ko le wala kipi o e ka ka o ke o so I yo la Iesu ma fi le mu ma I lo lo to ya se me ki pole fo la e ke lo lo ko ma lo wa le ma le o le fi le mu ya o pe pe anu mai eu peguei ela com o cura carianga mulher wala ka so o sa o le ko e so so Ele no tua. tau Hallelujah. vi ele ma ai ke o ke kari ko mo ko me ngi ki na vi ele ya we sa lo Ele tua ke no le mo la ma fa I utatu o kala me ni ta ya o Iesu le ala I le ola le lava se si awala e le se si ala na o Iesu Keriso ia o tātou wala I le manuia lea e whalau e mea gai ai ka kōpa I rola I losu ma le walu ka kuka wā a koa la wā ia ele tu tolu e o lava I le losu ma lima losu ma wha losu ma tolu le o ma uma kawa a ka ko rola wha uma I losu ma le umpa ele tu se I o ka ko wala ai I le kai upule lo sumo le ia ngasina vaenga te soso atu ia ona vatu lole I lo sumo wale ole fai tau atu I le lo sumo le ia ma lo sumo fitu foi ma ngai on belenga sa mo ia le tinu ma fai ele atua a tamu ma eva God created Adam and Eve No, Adam and Steve. Hello, Adam ma Steve o Adam ma Eve. Not Fai bad. uma. Iyo. Fai uma le loso mal fitu ngai ai. Na faia e ia o ila ua o le tane ma le fafini. Amen. Praise God. Leise mama o iai. Le ia se si tu ainga. Na faia e ia o ila ua o le tane male whawhine pidi o karo le am se si mea ole ai lo se mala ia ole whaftai le tō ni tae le ala naka kua ngai lo le suma leo mai ona wheta lai ane leo le atua I nā tātou whaia ia o le tangata I lo tātou whātusa ia fōlinga ia I tātou ia pule ia pule fo'i la tau I o le sami ma manu whelelei ma manu wai wha ma le lau ele uma a toa ma mea whetolofi uma e whetolofi le ele o na whaia lea le atua o tangata I lona whaatusa o le whaatusa o le atua na ia whaia ai o ia na whaia e ia o ila ua o le tani ma le whini le si la lea pinge wha mau o le mea lea I tangata I le talitonu I le ainga atua lea o le atua le tamā le alo ma le ngampa ia. See, God said, let us. Oh my. I nā tātou, o I le tala no, o I le atua. O le tala no I le upu. Ia Iesu Keriso. O le tala no I le ngampa ia. amen O le mai asau tua tolu lea o le ainga atua. Na lātou whaia le tangata. Whaatusa ia te ia. A whaila mai ke sila mai fut ni kawe ke le kari kongu le ainga atua. Ia le sila pinge wha mau ngi ai. Na ia ile mga pa ia. Tama fofa.
ngai ai mai Iesu le upuola lea lo tātou whaasoa. Lea ngā whaia oe maa mai tātou uma i lona whaa tusa. Hallelujah. Ia le li. Ia ma le pule la le kako kalangoa ai. Mea mai lungo le whonga ele ili. E le pule ki a pulu. E pule e kako. Le tangata na whaia ele atua i lona whaa tusa. Amen. Ia awala na. Ma tau o mai fo le malosi o le wori i. Ia ua e lua mea. O le malama o le tangata. Amen. I lona mafua anga na whaia ele atua. Ma le whaa tusa na whaia ele atua. Ma le pule nga au mai ele atua. Ia ma le whakalali ia le uliska i mua le mga alola e pēng sa ngole tinu. Ai le tari ia le upule. Iesu ke wiso i lo lotu. E whai maali i ma whaaola i lo soifua mo lo wola. Ia, e whai rasi i lave o le o le sawalinga ma le wholaunga pe au noa le upuola le atua i lo soifua mo lo. Ma ngai ai o le whai upulea e loso malvalua mai ua whaamanuia fo'i e le atua i ata i la ua ma ua whetala i atu le atua i ata i la ua ia whanawhia ma ia uluola ma ia tumu ai le lalolanu ia whaato i lalo i ai ma ia pule i ita i le sami ma manu whelelei a toa ma mea ola umai whatalofo ia ke longa wai malama i le whionga pa ia le atua o tātou tangata ke wisi anu o le mama ia e umanga whaia le atua koe whaamanguia au mai le pule au mai le mana ia le te langa polunga ka kua Polonga tātou ono tātou. e ke le anga mawhatia i tātou ono le tātou le malamalama i le pule wa au mai tātou le malamalama i le mana le awa nofo i te tonu a te tātou i le taimi e te whaaulu whale ai le ke riso manu malo i a te Amen. o le kaimi rai ke kalia Iesu e le olo tae au ni Amen. e le olo waso ni e le olo taimi le ni Glory. Hallelujah. tātou te le ilo tae au le ama sau noa le tamai le tinu tomorrow never promise Paftai le tua le ua kou sila mai foi ma mātou wawai atu leo tātou tu e whenua i lungo te au ngaru le ea i le alofa wha maoni o le tua mai ele mafuanga le kako ke maua i ale le mānawa ma le ola mai ele kako mafuanga ma lo tātou wha moi moi moli le whe au o le tala le lei tunu ingo lalamu a maka mai e fia a maka mai kongolo ai Amen. o lo tua oi tangata matitiwa se i o kula wai ku ingolo la Oh, mai ole ole sila le me manga ia le ia fana fanau ma ia uola ma ia tu mo le la rolang It's a blessing, yeah. It's a blessing. Awai ke me le fa ma ia ka le tu Whanau leo a kama ewa. E tane mal. ia Ai misi a kose mea ka o se tama ma se tama Ia, o se tine ma se o tine ere ma se tine. Ke fiu e. Ese langa lau e twistinga le ua le kua. Hallelujah. Wa e a tui le tua. Wa e suia ma whamanguia. E ke fiu a lai whai. It might be too late. I don't need, I know that's only a repentant. Ia e alu sa'o are mea e ui mai le blessing. O le tane i le whawhine. O le plan ngā le tua. Ai ne o le kange ma le whingi ma le whingi. Sei tu lou me kai au sa. Ia le li. Amen. Whaftai mo le wanoa. Le ua mafuta mai le sunga le whawhengai ngai mui. Ia ma se foi le sunga ia kuso. Le alo whaasinga o le sunga le ai mainu ne. Sunga ia, o le whionga foi a whi mono. Le whionga ngā tasi. Alo whai o whaiva ia sunga taitai kuso. Tu lou ia oe foi le auna le tua. Mo le atu le whaamalo. Ia ma se foi o le tua foi le
foi wa foi le tonga la pinga o tatou ainga o vai whatafi. Ia i Samoa, ia ai atu foi le tapinanga ma tulanga umalawa o le whamoemoe. Ia le tua o le anganga lea i o tatou maua le whewhani. Amen. I o tatou ngā lulue whatas. Vai, whautele. I whaatafe lea. Vai o le upu ola lea tua. Glory. Ma lo atu foi le sunga i le whawhiangainga, ta mai a whiu. Ia i le tapinanga, i si fo le kalesia o le Word of New Life. Vai le maa ngai o le ngori kalesia. Le sunga o kuso se whamunianga i le tele o alum whanau su tatou tunu. Amen. Ona o ia sa iai le tofinga o le kuleaonga o tele mai loa le taimi nei pe ua whamamai le sunga i le whawhiangainga mai le tūlanga o le kuleaonga. A le ungo le tala o na ieina i o tei sa au tauina i lalo le vava ainga le sunga i au kuso. Whaia momoli mau nei tamaiti me ese le lei i atu lau le selu pe vivi i le uso. Ai o le tangata e sa vali i le whaalatanga ma le tala lea Iesu Keriso. Whea lava le me au au na iai. O ina fo e fua ai pe on whai mai o le tala Iesu. I au tō watu ma fua mai ni fua. O le winga na o le tala, a le sunga i au kuso se whaia onga. E le ngatala i le poto sala lau lea o ina o alo ma whanau ma le tupulanga ngā lalo vaoa se tātou atunu. Amen. Ia le ngata i poto sala lau. Ia o le upu fo ia le tua. Mo le toi le whamalo le tātou kalame o Iesu lala le ola ni taia. I la sunga whaaftai le mafuta mai. Manuia le tua. Yeah. Congratulations once again wa le fua manuia le faltua. Ia fiona ngaftas. Ia e moni ai upo fiona le tua ia fana fanau ma ia ugola. Ma lo tu ia suma tai. Ia ale tulangi o Samoa. Ia ma lo fo ile ngalu loe le fina ngalo le li. Ia o tatu misiona lava le tas. Ia wal fa lo teleino le ma lo le tua. Tele mano no ni nganga. Ia tatu te manu malo ina mo le ma lo le li. Tai to ni tai au ia i mafuta mai foi. Ia e masi o se fa malo o se fa tai. Ia sa ta po ia foi ma te talo at foi le tapinanga ma fa mo fa tai le tua. Tai le tua ono le olana pulu kalame ia maana fuafuanga ia wa manuia i fa moi tatono le aso nei le ua matau na toi taliu oi le telo le usfonu ia ia foi langa le o le tua le toi taliu i lungo o le ea ia mesi foi o lungo le funga ele sau ia ma mea umalava ia langa le o le tua mesi foi ia tamai a fiu martina ia hana tai foi le tatalo ma lo foi le tapua ia le tua esse le au le lei o le whanau le tua ai whaatastasi ma moli mawina whaatasi le anga le lei o le li i ka uke vai ai moni ele mau le fionga le tua whai ai tātou e fōlinga i le li a ora ke me o mai whaatasi le whanau le tua e ile mamalu whaatamata sau ia le sunga ia o puso ia saule sunga ia white ia aingo ai vai le pa mo le mamalu o le tua e pa saula le mamalu o le tua e ma ofa le lalo langi ia ka ko ke va ai le au le lei o le fana o le tua ke me o mai fa kasi ia e ku le fa kasi le va mo moli fa tasi fina ngalo o le tua e manuia o le tua e lo sunga ia puso le fa evangelia okay o le fa ia to low pass ia o lo malue fo i lalo le inga le sunga whawhenga inga ia fiu ia malikale sia o le Word of New Life i Samoa whaftai atu i tatu aina ia i le talo me se fo tapo inga ia me se fo i o le wha moe pe o na iai ia i leanga leo le tua i mea umalawa ia staimi tatu toi whenau i fo i male sunga ia fiu wa lea e mafuta mai le captain tina ia ngalo kako captain lea leo leo mai vai captain vai ia lava lau study ko ia e mai kako ai mai no o ia le kopia ko le lo boni o ia le la kamua ia le li o stala lea ia i la sunga te tai kuso after tele lava i ngaluenga lei ma lo foi ia pe ia mai sa ngoa le tinu
o tātou tau I lai le langi. Amen. Leo o tātou manuia I whamanuianga le atua. Our blessings we receive, but our reward is in heaven. Amen. Kele kou pale le whaakali me le langi. Ia le tua, tōt pulou na waunanga, tōt pulou fo I tāpenanga. Na fuafuanga umalava. Ewi ia I le tua, loka tele atu le uso, sunga taitai, sunga whatonu, ia o ta mama tina, o tatou ainga, ia o le Water Flows Ministries. Tai tele, ma lo lava, ia le o mai a wha moe moe. Ewi ia I le tua malanganga wha alo, vai, me se foi la sunga le tinu. Ia se mea toi whamalo se la sunga le tinu. O sunga toi ina le la whamaen tātou pukalami nei tai au. Ara o toi fia pa ita sia toa le mere o le pe o tatou o I ia ke o kako o I nei o ainga. Fa le o I fa manuanga le tua. Au mai le o I tangata. Baba aila e makoa I mangingo le ia fofoanga le tua. Ese ko ina tangata. E mo I tangata. So la walanga mga whaifa pea e lea tua. For lele according to his plan. Langa plan la ina ia mofa manguianga. Le whai mai whanawhanau mai ia uruola. Ese la le whausia ina o le tani. Ma le whawhine. Ma whea kako whamauni. So se tangata e soifua mai le larangi. All of us. O le taimi tu lo pa u mai ai le larangi nei mai manawo tina se tu lo nei taia. O le fesiri mua le fesiri I tangata. O se kama poske. O fesiri mua le. O se kama poske. Aho ngi vai kai mi lo ye scan fo ye lo ye o ma tu pulang. E lo ala ele pat mai nga bo ele ye ngi scan. Nga mo ko pulang. E fa na mai lo se pepe fo la langi. O le fesiri mua le fie lo ta. So o se kama poske. O sini nga. Sambo. Hallelujah. Ia o tēnei whaia tu se tani nāua e si la fia. E te iloa I la wai. Le king o le mea ka o le kama. Ma le king o le mea ka o le teine se tu wong ngi kai ha. Pape oi o le teine. E le pato le king o le tangata. Le nga whai ese le tu. E loa e le tane. E loa e whiwhingi. Ma le fisiri le se kama boske. Hallelujah. O le tama. O le teine. Amen. Wala na ka pe fai fa pe le tua. O nga fa mangianga yo ke kala ye. Wa le fa mangianga mo bua le ia o to fana fana maulu wol. O le winga na la kala ko yo le pe ki u ka ko o I le me. I nga Iesu mai ko fa fine le lo fa ko ngi sa pe sa ka ngi la ko makai me fa pe. Ele ai ma se fa mangianga e bo. Le mele puro sa mama la fa fun. Mele le ngari kama male ngari fa fini. A fa yo esi la fia ia se sa wo ko se ke ma sangi ai. Ia even ai como ai nga wa ko po me fa pena. Ele o e ke mo mau ye. Le upule. Ele o e ke ka ua ye su ngai so I mai ku fa fini. Ai o se ku ma ko I sili o ingo sia I lumo le tu mo. Le mele. Amen. Ka ku kilo le wingo le upu fa fine. Ngai ko mo le so pa ia le tu. Le alo nga wingo. Awa na to ina mai o ia mai le tane. O le wingo nga le upu fa fine. Awa na to ina mai o ia mai le tane. O le winga nga le upu whawhingi. Ai kilo whapetania. O le wu man. E piko I kore man. Ai kilo rai I simaka I kusi e lua rai piko I luma. O le wu. O ngai whapu me le upu nga. O le upu nga. O le womb of a man. Nga mai e ai. Nga mai e rai whawhingi. Amen. A kako wawa ai rai e. According to God's plan. Mo anga wha mangia. O inga ka ke loa le le maka I sau o le toa. E kusa maanga wha mangia. Ai kilo nge o ngā kupulanga man mele o.
sau asa kangi mimilo ia vai le wo ko ngo fo o le ala fa mangia ngara mo wo umanga ka penga ele tua le kingo o kinga ma le kingo o le kama o ngai lo ele ese singa o ka ko la tu lo sa mo ka ko kama o le ia ka ko le faku le ia ka ko le si ia le li le ala me ala le tino tina lo ka penga ele pua o la ele me ka o le fangua Hallelujah. o le ele Hallelujah. Amen. O ingala e koko ele si le ia ka ko Amen. a fai wa fonga matai ale ia ku saola le si me ku wai le ka penga ele tua Amen. Praise God. ai fa fe be a fai nge ke lua ngo fo ma le ska malo o fe me la wo ku wai si la wo sa ele ele Amen. me la nga mo ko silingo ka ma ye ile tu Amen. wale ku saola si ile me ka nga ku wai le kingo tina e a wala mai e fa mangianga le tu a le ala wo fo la masasa ai le o ke lor kana ku spa ia samo le fa nga wa yuta e le kali o yu ka fa la me fa pe nga Ia le li fa nga ka mai ko rua ya yuta le nga fa ya wa umai ya tamara praise o kin makua fa ya ku o nani le ngo ngale o le ngo sa fa ko lo yuta i lo makari le sa lo ya lo ngufuma ta mara inga ia fa ku po se ngafa moro so le wo ai lo ko ka ka le o le ka na ku spa ia fa mai nga ka ngo fa mai mau le le si o le na me nga o ye nga hoki ai se langa mako ki ngai mo le tu le Amen. o sala po le wala le mele le u kala ngo ku fa pe le pe ki u ka ko wo ye ai u ka ko e au nga ke le mo ka ko ke sia no o ka ko la ka ke a vele u pule e ngai o ka ko uso o ka ko wo o e vena manga o ka ko ai o lo o la i se o langa vai va pe male le malama ile u pule Hallelujah. ngawe ya o le u pule we ya ma ko le we ya ka ko pule le ka ko me fai ka ulo pe o fai ko le fai ngalo pa ia le tu ele o kai mi e ngai ka ke ka o ele u pole tu a o fefe a o fefe mo mau mo mau le u mo pe o le ala le mo ko e ka ngo ko fa pe me le o ma ye me le o ma fo fa eu foi de mele foi lele tu lo ngi ya so o le foi e kukupu i ko ainga ma misi fa le mele ka o le apostle praise God me sa kangi wala me ala apota ia me ala fa ka ua le tua le wa mai a oi o la e mala i ka ele maka u le tua e o ngal me ala fa Amen le la ka ngo apostle le pepi o ia le pepe o ngo lo mai va inga ka le Samoa aua ke fa pe nga aua ke popole ka ngaka ke le lo po se lo ia po ko mai nga ka le po te au fa ora ka ai se io la ngol me ana fa le tu alela e mai ka ngaka ko ngu e ka ingo ma o pole fu nga me just take the blessing from God Amen. o lo inheritance le nga Hallelujah nea la fa nga wa fa kau si ye fa mo ye le tu la fa mo sa mo ki ka se o le ko ta pa ye ko ya ma ko ta la ye le tu Ele tu te tonu lam fai ta to ko lam sa mo ne ta ya o Iesu le la de ol ta lo yo le o ta to no le fai un ta to ko lam ma le ta to fai o il fai pulo su lono lo su fitu lo su val il tangata na fai ele tua ai nei fai mele mo di mau se tasio una le tua o le tangata na fai ele manama o le tua fai mele tala le tua o mai se ita to fai le tangata ele fa pe mai le tua ia tupu mai le ele le tangata na bala au le tua o mai se ita to fai le tangata fai lo le tangata
ia fōlinga ia te tātou. O mane loa whai mai, ua whaia e le atua, le tane, ma le whawhine. E ai le tatonunga nei o tātou uso ia e fia le i tū teine, ma tua whawhine fia le i tū tama. Whai mai la nātou tatonunga, a le whamanuia mai a le atua ia te mātou. Mātou le tausia a inga, mauanga luenga le lei, au te mulmau atu le nei tae aura pokalame o Iesu le ala le ola. E alofa le atua i le tangata angasala. Ai ino i le angasala. O lo tātou soifua ma mātou ola i le lalorangi. Ai awane ngalo. E iei le whamasinonga le atua mai. E le whai mo oe, e le whai mo mātou le lalorangi nei. Ai iei le taimi wala au mai iei le atua sa wia. E ma ai lea pena e ta pena e te li wala au mai le atua. Ranga whai mai le tala le atua le tusia whai launga. E le to iai si salamo i le tunga mamu. E le to iai si salamo i le tunga mamu. Whai mai se tasi o tala inga. Au al popole pe oti. O lo iai no fuanga e alu ailo wanganga te talo ai si talo upo le atua. E le se whai mai le tala le atua. E le o wau se tangata. E tala pepelo ai. Alleluia. E le to iai se salamo i la lortunga mau. Le taimi nei te ilo ai. Le me te alu iai pe aval au le tu e luso i fua manu mantu olo. Tātou te le ilo le isi 5 minuta. Nai manuia tu wainga. Nai manuia whaala patonga na tau te ngā ruku ei. Ono lea. Le alofa le atua langa e alofa le atua. I so se tangata na e whai. Ai ino le atua. I le amasala na e te whai. E nau pe ona tala noa le sunga to ina ni taia. Tu le fatu le ele. Ta pena ele atua. Ta tolo i ele fatu. Tu le tina lo ele ta pena ele atua. Le fatu la au. E to le ele na mai ele atua ina ia tupu maona le la au. Ia sao le mea e tu wai me uma. Na ta pena ele atua. Molo soifua. Mano mato ola. Ma ia mana tua. Na ngau le tala e masani ai. Tala no atu la pukalame au whai mai fo isi oka se wha masino le ai. O le upo le tua, mātou te tau atu le finangano le tua. Langa whai mai le tala le tua a oti le tangata e tere i whaisanga luenga nai te iloa. E lunga ia te oe le toto le nā tangata. A le ua tau atu le upo le tua le nei tae au sa mo le tunu pele. Ia uso matua whawhine, ta mamatina. Ma aipe o lo utono lo mauta mo lo ulawa. Se uso se tofino lo kapena. Tau iere upo le tua. Au atu te pole pe ale fia pe whai te o mai a te oi. Nā whementa la Iesu e inosia o tau. E amusia o tau. E itangia o tau. Ona o le ino Iesu Christo. E o tātou pokalame nasa moa. E le nei tai au. Mātango fia i le alofa maleanga le lei o le tātou tapa au siri le langi. O Iesu le ala leo. Le whamanatu ma whamalosi atu. Le pokalame o Iesu le ala leo la i lo soifua. I le nei tai au. Whai nei sa whiwhiri. Mai pe ro lo vanua nei. Lo vanua nei we fa. Longo i le upo le atua nei tai au. Ana e manatu i fo le i lo whina. Sa mo. O wako wale nei. Iesu e o au le nei. Lo taimi le nei. O te wha mo walalo e lo o watu ia te o Iesu. Langa saua e resipito Samoa e o resipito Samoa o i loa umatu spaia. O i loa umatu spaia peo na mo mau o le sunga to ina neta au e wakura wali ianga o whakaikai ngā rua ngā paulo. Kei lo Iesu, kei lo paulo awai lau. Me le tala Iesu i vae nganga. Ese o kire lo o ese o kire lo o alenga o whakasi. Ngā o whakasi e o whakarikari Iesu. Ai o te pēla ko mori. Ai makala risko di. Ko di mga nga na faida la ko fit-fitinga ya. Kadi Iesu. Sau lo Iesu i longa kami o sau ai. Ai koe fo i mai. Pe mai malitana Iesu. Ele ko Iesu sala mo i la lunga ma. Glory, hallelujah. O ese o te leilo o to. Ai fe mai furkala Iesu i ngai kangoe. Iesu, alenga mako whaia kulia ke mongi whamarolo mai lo ingoa. Kali Iesu,
o ese, o te rei loa auto. Oi. Sa mo le tunu pele, pai sa whiwhilinga, o lo wa nore nei, o lo taimi foi le nei. Fai e lo mafutanga ma Iesu. Pai lo whiwhilinga, a vea Iesu e fai mali i ma whaola i lo soifua ma le olu. Ai le ngata foi ne. A fo e foi lo mafutanga. Hallelujah. Ina tu le sunga i le whatonu, le sunga i le Pastor Mike, na te tapena le tatalo le whaorotanga mo tatou nei tae. Talo le whaamalolonga le sunga toina i ale atinu. Ia e o whai wina tatou pokalami le ni asu. Ia manenganga whaaloa. Ia le. Amen. Tātou te talo i le te talo whaatanga. Tai ta ma. Tai le tua Tai ta ma. o mātou whaalongo i lau upu le nei tai au. Glory. Hallelujah. Sisi i ato mātou lima, ma te tala ato mātou loto i a te oi. Hallelujah. Se i o mātou talia ai oi Iesu le upu ola lea. E Glory. whai matupu, e whai malii, e whai mawhaola i luu ola. Praise your holy A name. wala u savalina ma la u fōlauma. Hallelujah. A wala u lo wala a wina i a te oi malofina ngalo. Ta malo whangia i a polokala me uma e maisele li o au fuafuanga uma. Mo lo wala a wina. Ia o te talia ina o Iesu le tai au. Mua oi o ngā totonu oi. Muli oi Iesu i so se mea o te whaia. E maise le lii o le taimi o te moli mau ai ma fola lo tala li lei. A lo whangia le li ie ia lo langa. A lo whangia le atua ia polokala me uma lava le li o e fuafuaina no au. Hallelujah. O te talia ina ai o Iesu le nei tai au. Hallelujah. E whai ma o whaola, whaftai tele anganga pa ia i lo whisosani ina. Lo loto, ma lo mawhau whau o te talia ina ai le upu o le ola. O te talia ina ai Iesu i le ala o le ola e whawawau mana e saunia na mātou. Wa ala toila mātou te talo. Amen. Hallelujah. Io vaile tu o mātou te mā. Wa sisi i atu o mātou lima i lau fio i le whātua tua le tae au nei te mā. Mātou te taritonu ma whātua tua i lau upu o lau upu e le fuifua. I alu atu ala upu ma le mana i a pa i atu. I nei o mātou tangata o lo whapenao na whaata otoria i tonu o whale mai. E le ngata o tonu nei atu nu o mātou au mawai e whapena Samoa. Si o mātou atu nu pele. Mai se i lātou whaata otoria i tonu o maota malawa. Ono mai o le tino nei no mātou atua. Ta mā mātou te talitonu ma whaatua tua i lau upu e le fuifua. Pa i atu i ai lau whamalolonga i nei o mātou tangata i tae au nei. Awa o e lama nei whetalai o oe o le alii o le whamalolonga. O whaalava lava ua malolo ai i mātou. Ta mā pa i atu lau whamalolonga i so se tangata o fia maua se soani. Mai se i lātou wale isi whamoe. Whai mai fo mai wale isi tonga whiti. Ua whātari i lau wala au pa ia lo mātou atua. Ai mātou te whātua atua, oro soifua oe. O lo i lau o fio le upu muli o lo mātou ola. Ta mātou te whātua atua la ma ta tonu i lau o fio. O e lava e te whaafafonga i o mātou leo mana mātou te talo. O na e tali mai lea. Ta whaatai lau upu nei aso. Ua whaamalo sia i ma tau uma. O le tino ke riso le au whaatua tua, uma le nei tae au, ma le au ke risiano o mātou atua. Ta whaatai mo la upu, ia whamangalo fo i mātou pēr whai o se sa mātou upu tae au le. Ia whamangalo ramo i mātou o au nei lau ngoi Iesu. Amen. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Pamanuia oe le tua lo mātou ta mā ia Samoa antoa. Hallelujah. Ia Samoa ma le larulangi antoa. Ia iei manuia o la ufio lo mātua. Pa manuia ia ona le tua. Lo whapeon whawhale le malu i so se whai taulanga o na o le tala ina o lo whitangano ta mā. Pa manuia le tino ke viso lo mafuta mai ni ni tea. Ma so se tasi lama le tua lo whapeon na o foro na ola. E au auna e tā lai le tala le leia Iesu ke viso. Ia iei manuia o la ufio.
Ma ye lunga ya Samoa ma le lalolangi ato le manuia o oero mato o tua ma le maftanga le morsia ma lo lava nganga pa ia nei maso umai o le whawa lava amene ma amene haleluia ya pafta ya tu Samoa i lo mafuta mai le nei mai ngau le taiao i le tātou porkalame o Iesu le ala i le ola pafta ya tu fo ia te lato umalama a peona whaawanoina o lātou taimia mai mua mai ai ia matuina mai o lātou whiautu stusia o lātou fesoasoani fo ia tātou tā upu le nei taiao whamanui atu le atua whamanui atu fo i le atua ia lo whaanga ma whamanianga a peona mo moli mai mo le pokalame le nei taiao ia tau le manuia ma le alofa tu no lo tātou atua ato ai mo lo tātou ali o Iesu ke viso ia pokalame whaanga solo o la au nanga le nei aso ia au ani misia ta pena lo loto ta tala lo loto feta lai ai le atua a fio ai le atua so se taimi o lo olo au tātou iai lunga le nei fonga ele Hallelujah mau ia mai a tau nei mau ona le atua pato faso i fuatua i sa moa manu ia tele fua fuanga o le nei aso manu ia le atua Glory, hallelujah. Soy fua mayai ile fale o matanga moleleta woloa ilo wala faile la ngianga sala Ole fala tana lea mawai selelenga malo atua Fafeta Iesu ilo kulelea utato tetele ilo wala falea wausa payaine Iesu ilau kulele